Go, Koy! Oy! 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 Layon mo, Koy! Layon mo, Koy! Layon mo, Koy! Sayang! Okay lang, okay lang. Go, Kap. Let's Ayan na! Let's go! So, pwede ganyan, no? Uy, oo nga! Pwede, Kap. Lalagpas ka. Wala ka na. Gon! Dojan daw. Tama yan. Pati ilong! Kasama mo yung ilong! Yeah! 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 Oh! Oh! Layo! Sinistop niya ba yun, no? Oh. Magaling. Ang sarap, no? Ang sarap, no? Saka yung hangin pa ganun, eh. Kaya mo yan, boy. Boy, kaya mo yan, boy. Boy, kaya mo yan. Ma-ouch, eh. Hindi, boy. Thank you, Lexi. Oh, si Bubon may... Bye! Pag ganun, para gumulong. Yan. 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 Tsaka ganito, boy. Oh. Yan na. Tiger. Spread mo yung legs mo, ha? Let's go, boy! Go, boy! Ready? 3, 2, 1. Cute mo, ano eh. Ay! Ay! Oh! Oh! Ay! Sayang! Ang nanalo sa ating Dragon Ball Split ay Red Team! Talo na naman kami. Meron bang games dyan na mananalo kami? Tanggalin. Kasi ba? Hindi. May isang extra lang. Oy, ang saya! Buti nanalo tayo, guys. High five! Yay! Kyopta. Nye. Wala kayo dito. Di kayo